Añáttu eggúa hoiccá zerfua asé, ar gór hoiccá zerfua gole aró fúañti ek bicánot tákile kobina guná óibo. Ek maiyafua ar ek maiyafua zodi uidda muidda, ítara zodi ek bicánar mazé, ek kombolor mazé gúm gile, ítara ódode ezzone ezzone añára aib no goijjé, dholadholi dibo, baiththá hotá. Endilla fitenar zodi hóuf óiye de. Warahmatullahi wabarakatuhu. Huzur, ken asó? Alhamdulillah. Allah ye añáráre gom raikké, onek gom asó, acá gorí. Ekkán masala loi házir óiyi de. Añáttu eggúa hoiccá zerfua asé, ar gór hoiccá zerfua gole aró fúañti ek bicánot tákile kobina guná óibo, murubbi eggúa hén hoór. Yián hoddúr sóiyi, hoddúr nosóiyi, yián ekkána gorí onottún zainta mone hoór. Kuran ar hádisor rocni loiyaró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggúa aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tañí masalar kúlasa óiye de. Tañíttu uggúa zerfua balek óiye, ar ek góror uggúa balek maiyafua loiyóre ek bisánar mazé zodi táke de óile, yián gunáye kobira óibo buli hoór, baz báiyain de, yián hoddúr foijjonto sóhi? Añí onorár muúntun añár mukarrom báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muazzaz o mukarrom báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé, naam, uggúa hádis córif, hádis sóhi, Abu Dawud córifor hádis, عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين، واضربوهم عليها وهم أبناء عشر، وفرقوا بينهم في المضاجع. Abu Dawud córifor hádis, 718 nombor. Hádis córif ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, tuáñra fuain suaindóre nomazor order goró. Zodi 7, 8 bosór óiye de óile, zodi 10 bosór óiye de óile, nomaz no foille ítarare hálka hálka maijjó zaiye duk fa fan, fule fan no, zohóm fa fan no, dhor lagan moksud. Toi fuain suain zette balek ó ba dhoóñr ó, ítarar maa bainor mazé tuáñra háb gá forók gorí do, وفرقوا بينهم في المضاجع. وفرقوا فرشهم، yáni ar oinno hádisor mazé, yáni bisána forók gorí don endilla asé, فراشهم. وفرقوا فراشهم endilla asé. Tóile hádis ibár mazé, وفرقوا بينهم في المضاجع، مضاجع mani gurfa, gurfa alok gorí félaiba. Tóile hádis córif hoiyé ibár mazé beca beci nekat ókkol asé, beca beci gumus rumus asé, beci siyon hotá asé, ín añárattú buzá foribó. Tóile muhaddisin ókkole, boro boro muhaddisin ókkolor maa bainor mazé hádisor mofhum loiyóre ek ekzone ekkán mani murad loiyé, er bútore hádis córif ibár duiyán mana. Ekkán óilde ki, masalan, hádisor mazé hoódde ki, gurfa hoódde alok gorí félo. Modaje mani háb gá, gúm zade zaga alok goijjó. Sára alok goijjó, baiththá hotár mazé. Sára, ek gurufar mazé to honó osubida nai, sára alok gorí félaiba, bisána alok goríba. Motolob yián. Arekkán mana óilde ki, uidda muidda ek kombolor mazé no tákon. Duwá maiyafua, ebbe cúddo zerfua ya, balek óiye. Ar góror maiyafua óile to ebbe botoriki ula. Masala yián, yáni ek kombolor mazé, ek sárar mazé, uidda muidda neronnan mana de hádisor mazé, añí acá gorí tamam muhaddisin ókkole hádis ibár mofhumottún, ibár manattún, ibár rucnittún motolob óilde ki, Uidda muidda saiyó, ho sára uidda muidda ek kombolor mazé, ek sárar mazé gúm zon moksud. Cúndor boin ók, yáto areggwar zerfua óile ók, hono osubida nái. Añár báiye buzí fela saádde, añáttu uggwá maiyafua balek óiye, areggwar zerfua uggwá, eçe aiyóre ek bisánar mazé táke, bas ke hoódde ki gunáye kobira, yáni kobira guná óibo, endilla gorí tákan jaiz nái. Eçe yó zodi fitnar hóuf óiye dé óile, kiyólla maiyafuain ódde ítarattún cáhawot asé. Zettó maiyafuain balek ói giyé goi, ek maiyafua arek maiyafua zodi uidda muidda ítara zodi ek bisánar mazé, ek kombolor mazé gúm gile, ítara ódde ezzone ezzone añára aib no goijjé, dholadholi dibo, baiththá hotá. Endilla fitnar zodi hóuf óiye dé óile alok gorá foribó. Zodi endilla fitnar hóuf nái dé óile, e surotor mazé ek kombolor mazé táki no faribá. Hádisor mofhum óilde ki ek kombolot uidda muidda tákon. Yián mana. Zodi sára alok óiye dé óile, kombol ó alok óiye dé óile, ek gurfar mazé hono haraj nái. Gúm zonor mazé. Kintu hádisor mazé mana wared óiye dé hondilla, ek maiyafua baleka arek baleka maiyafuar loiyóre uidda muidda ek kombolor mazé tákan mana. Hulasatul kalam. Zodi one sára alok goijjé dé óile, kombol alok goijjé dé óile, hono haraj nái. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.